Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта Чӑваш Ен, студире Владимир Тимофеев. Акӑ мӗн ҫинчен пӗлтерӗпӗр ку кӑларӑмра. Чирлисен те, пациентсен те шучӗ ӳснӗ. Тӗп хулари пӗрремӗш клиника больницинче черет мӗншӗн пысӑк пулнине ӑнлантарчӗҫ. Ӑс пухма тивӗҫлӗ майсем тӗпрен юсанӑ хыҫҫӑн Чӑваш патшалӑх университечӗн экономика факультечӗн корпусӗ уҫӑлчӗ. Мӗнпур чӑвашӑн сӑваплӑ вырӑн республика делегацийӗ Иван Яковлева асӑнма унӑн тӑван ялне ҫитсе килчӗ. Пултарулӑх тӗнчине хӑйӗн вӗренекенӗсене те явӑҫтарать. Ҫӗрпӳ районӗнчи ӑста йывӑҫран тӗрлӗ илемлӗх касса кӑларать. Ҫӗнӗ антирекорд Чӑваш Енре иртнӗ талӑкра 150 ҫыннӑнне коронавирус тупса палӑртнӑ. 18 вара усал чире парӑнтарайман. Ҫав вӑхӑтрах Шупашкарта пурӑнакансем ҫуршар кун тухтӑр патне лекеймесӗр аптӑраҫҫӗ. Уйрӑмах Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче вырнаҫнӑ пӗрремӗш клиника больницинчи черетсем пирки пӑшӑрханса калаҫать хула халӑхӗ. Ултӑ ҫур валли килтӗм те черет йышӑнма, вуннӑра тухрӑм. Кайран Афанасьев это тубдиспансера ячӗҫ КТ тума. Унтан вара иккӗре анчах тухнӑ эпӗ. Ҫапла туллӑ ҫутӑлнӑ ҫутӑлман больница алӑкӗсем умӗнче хурал тӑраҫҫӗ пациентсем. Терапевт патне кӗрес текенсен черечӗ урамранах. Тепӗр чух ир килнин те усси ҫук. Тухтӑрсем ҫитмеҫҫӗ, ытларахӑшӗ хӗрлӗ зонӑра. Ҫынсем хулари пӗрремӗш клиника больницинче ҫакнашкал лару-тӑру тахҫантанпах пулнине калаҫҫӗ. Тунтикунпа ытларикун уйрӑмах йывӑр. Больничный хупма килнисен вара тепӗр хут аптӑраса ӳкес хӑрушлӑх пур. Чирлисем те, сывалнисем те пӗр вырӑнтах. Антонина Иванова тӗп тухтӑр пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗрхи ҫак тапхӑрпа танлаштарсан пулӑшу ыйтса килекенсен йышӗ 9 хут ӳснӗ. Терапевтсем икӗ сменӑпа ӗҫлеҫҫӗ. Пилӗк кабинет каҫхи саккӑрччен йышӑнать. Ҫавӑнпа ирех килсе больница алӑкӗ умӗнче тӑма кирлӗ мар. Пациент нумайланни ҫавӑн пекех больницӑна ҫывӑхри ҫӗнӗ микрорайонсенче пурӑнакансем те килнипе ҫыхӑннӑ. Сывалса ҫитменнисемпе ҫитнисемпе чирлисене уйрӑммӑн йышӑнасси пирки шутланӑ терӗҫ. Малашне больничный хупма самай ҫӑмӑлланӗ. Социаллӑ тытӑмра ашшӗ-амӑшӗ хӗрсех ӗҫлемелли мар тесе йышӑннӑ кунсене сӳтсе явать. Нумайӑшне пӗр япала канӑҫ памасть, садиксем мӗнле ӗҫлӗҫ? Вӗренӳ министерствин кӑтартӑвӗсем тӑрӑх шкул умӗнхи учрежденисен юпа уйӑхӗн 30-мӗшӗнчен чӳк уйӑхӗн ҫиччӗмӗшченхи ӗҫ йӗркине кашни муниципалитет хӑй ҫирӗплетет. Кунта ашшӗ-амӑшӗн шухӑшне тӗпе хураҫҫӗ. Аслисем ӗҫлеҫҫӗ, ачисене вара никампа хӑварма ҫук пулсан вӗсен тӗпренчӗкӗсене халиччен ҫӳренӗ садикех леҫме ирӗк пур. Паллах, кун пирки воспитательсене маларах пӗлтермелле. Халӗ ача сачӗсем ашшӗ-амӑшӗн шухӑшне пӗлес тесе ыйтӑм ирттереҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗн экономика факультечӗн ҫӗнелнӗ корпусӗ уҫӑлчӗ. Аслӑ шкул хӑйӗн укҫи-тенкипе 25 миллион тенкӗлӗх юсав ирттернӗ. Студентсемпе вӗрентекенсем ырӑ улшӑнусене мӗнле кӗтсе илнӗ, кун пирки сюжетра. 1964 ҫулта хута янӑ ҫурт самай кивелсе ҫитнӗ пулнӑ, ҫавӑнпа та ӑна тӗпрен ҫӗнетме йышӑннӑ. Ҫиелтен 2000-мӗш ҫулсенче юсакаланӑ. 2018-мӗш, 19-мӗш ҫулсенче корпусӑн пӗрремӗш хутне ҫӗнетнӗ, бизнес-инкубатор тата точка кипения вӗренӳпе наука лаптӑкӗсем йӗркеленӗ. Кӑҫал тӑватӑ хутлӑ ҫурт палӑрмаллах улшӑннӑ. Подряд организацийӗ ӗҫе ҫулла пуҫӑннӑ. Тӑватӑ уйӑхра электричество тытӑмне улӑштарнӑ, аудиторисенче стенасене сӑрласа илемлетнӗ, коридорсене йӗркене кӗртнӗ. Пӗрремӗш хутра вырнаҫнӑ спорт залне те хӑтлӑлатнӑ. Кунти стенасене ҫемҫе матсемпе витнӗ. Унсӑр пуҫне аудиторисенче ҫӗнӗ сӗтел-пукан вырнаҫтарнӑ, компьютер класӗсем валли хальхи техника туяннӑ. Аудиторисем ҫӗнӗленчӗҫ, мультимедийный оборудовани нумай, хамӑн занятисене ирттерме ҫӑмӑлтарах халь. Презентацисем, задачӑсене кӑтартма ӗнтӗ ҫӑмӑллах мана халь. Хитре, уҫӑ, ҫутӑ. Малтанхинчен лайӑхрах темелле ӗнтӗ, темелле пулсан та. Ӗҫлеме те кӑмӑллӑрах ӗнтӗ. Ӗҫлеме кӑмӑллӑ питӗ, питӗ кӑмӑллӑ. Пирӗн вӗренекенсем те, вӗрентекенсем те пурте савӑнаҫҫӗ ҫӗнӗ корпуспа. Юсав вӑхӑтӗнче экономика факультетӗнче вӗренекенсем инҫет мелӗпе пӗлӳ илнӗ. Сӑмах май, студентсем те ҫурта илемлетме хастар хутшӑннӑ. Вӗсем аудиторисен дизайнне хатӗрлеме, тӗссем суйласа илме пулӑшнӑ. Халӗ унта вӗренме те кӑмӑллӑрах теҫҫӗ ҫамрӑксем. Халӗ корпусра питӗ хитре, ҫутӑ, илемлӗ. Пире, студентсене вара, ытлашши питӗ лайӑх килӗшет кафе. Унта апатланма питӗ илемлӗ, парӑсем ҫук чухне канса ларма питӗ лайӑх. Экономика факультетӗнче мана вӗренме питӗ килӗшет, ытти студентсене те. Пирӗн педагогсем те питӗ лайӑх, ӑсам кӑмӑллӑ ҫынсем. Чӑваш патшалӑх университечӗн ҫӗнӗ корпусне уҫма республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хутшӑнчӗ. Сӑмах май, вӑл хӑй те экономика факультетӗнче пӗлӳ илнӗ. Кунта пысӑк улшӑнусем пулса иртнине, пуҫаруллӑ ҫамрӑксене пӗлӗве аталантарма тивӗҫлӗ майсем ҫителӗклине палӑртрӗ Олег Николаев. Ҫӗнетнӗ хыҫҫӑн, ҫӗнӗрен ремонт тунӑ хыҫҫӑн ҫак корпус питӗ ҫутӑ та хӑтлӑ. Кунта, паллах, тӗрлӗ енлӗ ҫӗнӗ технологисем те самаях нумайланнӑ. Ку ӗнтӗ ҫакӑн пек япаласем пурри, паллах, студентсене валли пачах та урӑх условисем туса парать вӗренме. Вӗренекенсене валли те, паллах, ӗҫлеме тата кӑмӑллӑрах мелсем туса парать. Ҫавӑнпа та, ман шутпа, малалла ҫак кунта ӗҫлекенсене те, вӗренекенсене те, пӗлӳ илме те тата ҫак пӗлӗве практика енчен те туптама самаях ҫӑмӑлтарах пулӗ. Унсӑр пуҫне ҫак студентсемпе калаҫнӑ чухне курӑнать ӗнтӗ, ҫакна ҫӗнетнӗ чухне кунта самаях студентсем хӑйсем хутшӑнни савӑнтарать. Вӗренӳ корпусне ырӑ улшӑнусем тата та кӗтеҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫуртӑн аялти хутне ҫӗнетме палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Вадим Владимиров. Хӑш-пӗр ҫӗрте вара ырӑ улшӑнусем пурнӑҫа кӗме васкамаҫҫӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланнӑранпа икӗ уйӑх ҫитет. Ачасем каникула кайма та ӗлкӗрчӗҫ. Вуншар вӗренӳ учрежденинче халӗ те юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Пӗлӳ ҫурчӗсем хӑҫан алӑкӗсене уҫма хатӗр пулӗҫ, ҫакна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Етӗрнери виҫҫӗмӗш шкулта юсав мӗнле пынине тӗрӗслеме вӗренӳ министрӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Дмитрий Захаров прокурорпа пӗрле ҫитрӗ. Подрядчик шанӑҫран тухни, ӗҫе тивӗҫлӗ шайра йӗркелеменни ашшӗ-амӑшне те, вӗрентекенсене те самаях пӑшӑрхантарать. Шкул ҫуртне ҫӗнетме кӑҫал республика бюджетӗнчен 50 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. 1998 ҫулта лартнӑскере хальччен тӗпрен юсаман. Строительсем ҫӗртме уйӑхӗн вӗҫӗнче ӗҫе пуҫӑннӑ. Уйӑх каялла ҫурта тулаш енчен капӑрлатса пӗтернӗ. Халӗ шалта хӑтлӑх кӳмелле, ӑшӑ, шыв тытӑмӗсене тумалла. Ҫурт тӑррине те йӗркене кӗртсе ҫитереймен-ха. Ӑна юсакан компани ӗҫе вӗҫлемесӗрех пӑрахса кайнӑ. Прокуратурӑна явӑҫтарнӑ хыҫҫӑн кӑна лару-тӑру улшӑннӑ. Район прокурорӗ Юрий Фуражников пӗлтернӗ тӑрӑх, ӗҫе вӑхӑтра туса пӗтерменшӗн подрядчикӗн явап тытма тивӗ. Хӑй ӑнлантарнӑ тӑрӑх, ӗҫлекенсем ҫитменни вӗсене ура хурать. Унсӑр пуҫне шкула юсанӑ ҫӗрте тата тепӗр икӗ подряд организацийӗ тӑрӑшать. Пӗри графикрен юлса пыни ыттисен ӗҫне те чарса тӑрать. Ачасем тӑван шкула ҫулталӑк вӗҫӗнче кӑна таврӑнӗҫ. Контрактпа килӗшӳллӗн ӑна раштав уйӑхӗн вуннӑмӗшӗ тӗлне ҫӗнетсе ҫитермелле. Хальлӗхе вара виҫҫӗмӗш шкулта вӗренекенсен ытти пӗлӳ учрежденисен сукмакне такӑрлатма тивет. Аслӑ классем пӗрремӗш гимназире пӗлӳ илеҫҫӗ, кӗҫӗн классенчи ачасем ҫывӑхри пуҫламӑш шкула ҫӳреҫҫӗ. Шупашкарти 31-мӗш шкулӑн сӑн-сӑпачӗ те ҫу каҫипе палӑрмаллах улшӑннӑ. Ҫакна валли хыснаран 112 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫур ӗмӗр каяллах лартнӑ ҫурт самай кивелнӗ, тӑрринчен шыв аннӑ. Пирӗн шкула тӗпрен юсав ӗҫӗсем ирттермелли программӑна кӗртнӗшӗн эпир чун-чӗререн савӑнтӑмӑр. Халӗ юсав ӗҫӗсем мӗнле пулса иртнине курса тӑрса тата ытларах хӗпӗртетпӗр. Пӗтӗм ӗҫтешсем манпа пӗрле савӑнаҫҫӗ. Кирпӗч стенисемсӗр пуҫне пӗтӗмпех ҫӗнӗрен туса лартрӗҫ ӗҫлекенсем. Электричество провочӗсене те, урай хӑмисене те, маччи, пӗтӗмпе, пӗтӗмпе, пӗтӗмпе ҫӗнӗ шкул пулса ларчӗ. Строительсем шкул ҫуртне кӑна мар, картишне те тирпей-илем кӳреҫҫӗ. Стадионтан халӗ ача-пӑча татӑлмасси куҫкӗрет. Кунта футболла, баскетболла вылямалли лаптӑксем, чупмалли ҫулсем йӗркеленӗ. Ачасем каникулта пулнӑ вӑхӑтра строительсем ӗҫе вӗҫлессе шанаҫҫӗ вӗрентекенсем. Пӗрремӗш чӗрӗке эпир Шупашкарти 48-мӗш шкулта вӗҫлерӗмӗр. Унтан япаласене пуҫтарса килтӗмӗр, мӗншӗн тесен иккӗмӗш чӗрӗке эпир хамӑр шкулта хуҫасшӑн. Ҫакӑнта саккӑрмӗш чӳк уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче пирӗн шкулта ҫӗнӗ шкул уҫӑласса шанса тӑратпӑр. Кӑҫал республикӑра вӗренӳ учрежденисене тӗпрен ҫӗнетме ҫак шута садиксем те кӗреҫҫӗ, 2 миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Ҫавӑн пекех халӗ Шупашкар районӗнчи Апаш, Куславкка районӗнчи Тӗрлемес, Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчи Ирҫе Ҫармӑс, Пӑрачкав районӗнчи Напольная тата Шупашкарти темиҫе шкулта юсав пырать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Екатерина Храмкина, Владимир Синдеев, Михаил Солин. Республикӑн чрезвычайлӑ лару-тӑру патшалӑх комитетӗнче кӗркуннехи-хӗллехи тапхӑрта шыв ҫинчи хӑрушсӑрлӑх пирки аса илтереҫҫӗ. Прогнозпа кӑҫал юханшывсем раштав уйӑхӗн пуҫламӑшӗнчех пӑрпа хупланма пултараҫҫӗ. Ҫавна май ҫӑлавҫӑсем вӑйлатнӑ ӗҫ йӗркипе тӑрӑшма хатӗрленеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах пӑтӑрмахсем халӗ те пулаҫҫӗ. Кӗркунне пуҫланнӑранпа республикӑра икӗ кимӗ шыва ҫаврӑнса ӳкнӗ. Телее, вӗсенчи пур ҫынна та ҫӑлнӑ. Чрезвычайлӑ лару-тӑру патшалӑх комитетӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, халӗ шыв температури 7-8 градус ҫеҫ. Ҫакӑн пек шывра темиҫе минут пулни те ҫыншӑн хӑрушӑ. Ҫавӑнпа та хӑрушсӑрлӑх йӗркисене ҫирӗп пӑхӑнмалла, шыв ҫинче эрех-сӑрапа айкашмалла мар. Пулӑҫсем кӑшт шӑнсанах ҫӳхе пӑр ҫине тухаҫҫӗ. Хитре сӑнӳкерчӗксем тӑвас текенсем те тупӑнаҫҫӗ. Комитет ертӳҫи Олег Яковлев пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӑлавҫӑсем яваплӑ тапхӑра авӑн уйӑхӗнче хатӗрленме пуҫланӑ. Вӗренӳсем иртеҫҫӗ, шкулсенче хӑрушсӑрлӑх урокӗсем йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш халӑхне ҫутта кӑларма пулӑшнӑ Иван Яковлев пурнӑҫран уйрӑлнӑранпа 91 ҫул ҫитрӗ. Асӑну кунӗ вӑл ҫуралса ӳснӗ Тутарстанри Кӑнна Кушкинче тӗрлӗ тӑрӑхри хастар чӑвашсем пухӑнчӗҫ. Теччӗ районне кӗрекен мухтавлӑ чӑваш ялӗ Кӑнна Кушки кӑҫал харӑсах темиҫе уяв паллӑ турӗ. Иван Яковлев пулас ӑрусене пехиллесе хӑварнӑ халал 100 ҫул, чӑваш халӑхне парнеленӗ ҫӗнӗ ҫырулӑх тата кунти шкул 150 ҫул тултарчӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫулсерен йӑлана кӗрсе пыракан чӳклеме те кунта чылай чӑваша пухать. Хальхинче вара Чӑваш Енпе Тутарстанран килсе ҫитнӗ ентешсем Иван Яковлевича асӑнса унӑн палӑкӗ умне чечексем хучӗҫ. Шел пулин те, тӗнчери йывӑр лару-тӑру хальлӗхе халӑха йышлӑн пухӑнма чарать. Ҫавах та аслӑ вӗрентекенӗмӗре чыс тумасӑр хӑварма май ҫук. Унпа пӗрлех ку ялтан чӑваш халӑхӗн тӗлӗнмелле мухтавлӑ ывӑл-хӗрӗ тухнӑ. Вӑл вышкайсӑр хаклӑ ял. Чӑваш халӑхӗн ӑслӑлӑхӗн сӑпки тесе калама пулать. Мӗншӗн тесессӗн ҫак ялӑн сӑпкинче Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑ, Александр Алга, Тихон Петеркки, Александр Тимбай, Анна Казакова, Максимов Кошкинский. Вӗсем ҫак ял сывлӑшӗпе ӳссе чӑваш пулса чӑваш ӗҫне тума пуҫланӑ. Вӗсем пуҫарнӑ ӗҫе эпир халӗ туса пыратпӑр. Мӗнле пултаратпӑр? Ҫапла тӑрӑшса, пӗтӗм чуна парса. Ҫавӑнпа та ҫакӑнта кашни килмессерен манӑн чун ташласа вӗресе тӑрать, хавхаланса тӑрать. Татах та нумай ӗҫлес килет. Ҫак хисеплӗ ҫынсене сума суса уҫнӑ асӑну вырӑнне Раҫҫейри литература музейӗсен энциклопедине кӗртнӗ. Иван Яковлев ҫуралнӑ ҫурт вырӑнӗнче лартнӑ часовня та пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Тӗрлӗ вӑхӑтра тунӑ ырӑ ӗҫсем ял халӑхне хавхалану параҫҫӗ. Паянхи кун 140 ытла ҫын пурӑнакан ялта шкул та ӗҫлет. Унта 14 ача кӑна вӗренет пулин те Тутарстан правительстви ӑна хупасси пирки ыйту тӑратмасть, аталантарма тӑрӑшать. Кунтах шкулпа Иван Яковлев музейӗ ҫумӗнче культурӑпа вӗренӳ паркӗ илемленсе пырать. Иртнӗ виҫӗ эрнере кӑна патшалӑх пулӑшӑвӗпе унта миллион та 600 пин тенкӗлӗх ӗҫ тунӑ. Ташламалли площадка, тротуарсем, цветниксем, аптека, ФАП умӗнче, библиотека, администраци, вес благоустроить турӑмӑр. Ну, малашне тоже плансем пысӑк, ӗҫлемелли Кунта паллӑ чӑвашсен музейне тӑвасшӑн. И ҫаплах панорама пулать ку стенд хыҫӗнче. Пуҫланӑ ӗҫ вӑл халь лайӑх, илемленсе пырать тата малашне те ҫакӑн пек илемленеҫҫӗ-мӗн, илемленсе пырасса кӗтетпӗр Кушкӑ ялне. Иван Яковлев ҫуралнӑранпа 175 ҫул ҫитнӗ тӗле кунта пысӑк ӗҫ-пуҫ туса ирттерме палӑртнӑ. Музейпа шкул территорине тирпейлесе республикӑри чӑваш ялӗсем вырнаҫнӑ вунӑ район кӗтесне тумалла. Унсӑр пуҫне кунтах чӑваш килкартишӗ те пулӗ. Тен, кӑҫалах эпир пуҫлатпӑр ӗҫлеме. Хӗлле те ӗҫлеме ӗнтӗ тӑрӑшатпӑр. Вара ҫак юбилей тӗлне ӑна пирӗн веҫӗн экспонатсемпе те пуянлатмалла, ӗҫ хатӗрӗсемпе пуянлатмалла. Унта кӗрсе тухмалли вырӑнсем пулаҫҫӗ, чӑваш тӗррисем пулаҫҫӗ унта, чӑваш сӑрине вӗретмелли лаҫ тумалла. Тата ытти те, ытти те ӗҫ хатӗрӗсемпе пӗрле пулмалла. Вӗсене упрамалли кӗтес, кӗлетсем, мӗнсем пулмалла. Чӑвашсен аваллӑх пуянлӑхӗпе паянхи ҫамрӑксене паллаштарас тӗллевпе ку паркра ҫав тери кӑсӑклӑ йӑла-йӗрке уявӗ тума палӑртнӑ. Хастар чӑвашсем кунта кӑҫал ятарласа кӗрхи ыраш акса хӑварнӑ. Ҫитес ҫул ӑна Чӳклеме уявӗнче ял халӑхӗпе пӗрле ҫурласемпе вырса илесшӗн. Унтан уява пухӑннӑ халӑха кӗлте ҫыхса авӑн ҫапнӑ йӑлана туса кӑтартасшӑн. Программӑра тырӑ авӑртса ҫӑкӑр пӗҫерни, сӑра вӗретни тата ытти те пулмалла. 2023 ҫулта вара паллӑ ентешӗн ҫавра ҫулне халалласа кӑннакушкисем Тутарстан Республикинче анлӑ иртекен уява та кунта йӗркелес ӗмӗтпе пурӑнаҫҫӗ. Ун умӗн ҫитес ҫул Петӗр Хусанкайӑн 115 ҫулне халалласа уява Сиктермере паллӑ тусан аван пулмалла теҫҫӗ. Хальлӗхе ял-йыша пӗр пулӑм савӑнтарать. Республикӑра Пӑва хулине Теччӗ хулипе ҫыхӑнтаракан ҫӗнӗ ҫул тума пуҫланӑ. Вӑл Кӑнна Кушки ҫумӗпех иртмелле. Ҫакӑ аякран килекен ентешсен ҫулне те самай кӗскетмелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Артур Галкин. Республикӑра ялти кинофестиваль инҫет мелӗпе иртет. Кун пирки кӑларӑмӑн малалли пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Ҫавӑн пекех Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче пултаруллӑ вӗрентекенпе паллаштарӑпӑр. Халӗ реклама пирӗнпех пулӑр. Компания «Теплэко» – единственный российский производитель подобных энергоэффективных обогревателей на основе кварцевого песка высокой степени очистки. Обогреватель «Теплэко» работает по принципу русской печи. Быстро нагревается, а затем долгое время отдает тепло, не потребляя электроэнергии. При использовании терморегулятора потребление всего 2,5-3 кВт в сутки. Высокий КПД. Обогреватель «Теплэко» не сушит воздух и не выжигает кислород. Может быть использован для квартир, загородных домов и других помещений. Абсолютно пожаробезопасен. Выбери свой обогреватель «Теплэко». Приобрести его можно в городе Чебоксары, улица Гузовского, 14. Телефон +7 83 52 28 53 06. Пожизненная гарантия. Включил и забыл. Новый фирменный салон мебели «Шатура». Качественная мебель для вашей комфортной и красивой жизни. «Шатура». 60 лет в ответе за стильную мебель. Агентство «Городские легенды» приглашает в познавательно-развлекательный тур «Вятские забавы» из Чебоксар в Киров с 4 по 5 ноября. Телефон 8 962 642 28. Глаукома часто протекает бессимптомно и может привести к потере зрения. Важно вовремя обнаружить ее и начать лечение. Проверьте бесплатно внутриглазное давление в первой оптической компании. Запись по телефону 8 800 300 46 50. Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Чӳк уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче пуҫласа вунсаккӑрмӗшчен пӗтӗм Раҫҫейри экологи диктанчӗ иртет. Пирӗн республикӑра та ҫак акцие хутшӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Ку вӑл ҫулсерен ҫӗршыври мӗнпур регионта иртекен проект. Унӑн тӗллевӗ – халӑха хамӑр пурӑнакан вырӑнти тавралӑха хӳтӗлеме хӑнӑхтарасси, ҫак ӗҫе волонтерсене явӑҫтарасси. Чи малтан диктанта 2019 ҫулта ҫырнӑ. Ун чухне акци шкулсенче иртнӗ. 45 регионти 80 пин ытла ҫын диктант ҫырнӑ. 2020 ҫулта хутшӑнакансен йышӗ 2 миллион та 800 пине ҫитнӗ. Анлӑшӗпе вара 85 регион таран. Вӗсенчен 62-шӗнче акци ирттерме 3 000 те 600 яхӑн лаптӑк йӗркеленӗ. Ыттисем хӑйсен экологи пӗлӗвне «Экодиктант Рус» портал урлӑ тӗрӗсленӗ. Кӑҫал та ӗҫе икӗ меслетпе ҫырма пулать. Тестра 25 ыйту. Вӗсем пӗлӳ шайне хакланисӗр пуҫне тимлӗхе, анлӑ тавракурӑма тӗрӗслеме май параҫҫӗ. Ҫак акцие пӗлтӗр хутшӑннисем диктант ҫырнӑ хыҫҫӑн ҫутҫанталӑка тавралӑха тӗпчес хавхалану ҫуралнине палӑртаҫҫӗ. Республикӑра ялти ҫиччӗмӗш кинофестиваль пырать. Ӑна кӑҫал Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккине тунисен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ. Кино уявӗ хальхинче куракан патне онлайн меслетпе ҫитӗ. Ытти ҫулти ялти кинофестивале концерт программипе илемлетсе пуянлатнӑ. Эстафета евӗрлӗ районтан района куҫса пынӑ. Пӗлтӗр, сӑмахран, чи малтан Шупашкар районӗнчен пуҫланса пурӗ пилӗк муниципалитетра пулнӑ. Ун чухне ӑна Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнине халалланӑ. Кӑҫал коронавирус алхаснине пула уяв инҫет мелӗпе иртет. Эрне тӑршшӗпех онлайн кинотеатрта Алексей Енейкин режиссерӑн «Тӑшман ури кунта ан пустӑр» фильмӗ пырать. Етӗрне, Тӑвай, Ҫӗмӗрле, Сӗнтӗрвӑрри, Пӑрачкав районӗсенче ӳкернӗскер шӑпах вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче окоп чавнисен нуши пирки каласа кӑтартать. Ун аллинче ниме тӑман йывӑҫ та илеме ҫаврӑнать. Хӑйӗн ӑсталӑхне вӑл ҫитӗнекен ӑрӑва парса пырать. Сӑмах Ҫӗрпӳ районӗнчи Нӗрӗшре пурӑнакан Владимир Терентьев пирки. Ылтӑн алӑллӑ маҫтӑрпа Алена Артемкина тӗл пулчӗ. Пирӗн хамӑрӑн ҫемьере виҫ ача тата арӑмпа иксӗмӗр. Ҫавӑнпа та пиллӗк штук туса лартнӑ. Илемлӗ кайӑксем туслӑ ҫемьене, ҫурт ӑшшине пӗлтереҫҫӗ, тет Владимир Терентьев. Кил хуҫи вӗсене хӑй ӑсталанӑ. Вӑл йывӑҫран тӗрлӗ илем касса кӑларать. Кӗркунне пуҫлать те ҫуркуннечченех юратнӑ ӗҫпе пурӑнать. Халь Владимир Геннадьевич ывӑс тума тытӑннӑ. 78 ҫул типнӗ хӑма. Мӗншӗн тесен чӗр хӑмаран кассан ҫурӑлса каять. Ҫурӑлса каять. Ҫавӑнпа халь хатӗрлесе хунӑ эп ӑна. Йӗрлесе, ӳкерсе ҫакӑн пек ывӑс касса кӑларас. Йывӑҫ касмалли хатӗрсене те вӑл хӑй ӑсталать. Пурӗ пине яхӑн ҫӗҫӗ тунӑ пуль эп, тет маҫтӑр. Йывӑҫпа ӗҫленӗ чухне васкамалла мар, тимлӗ пулмалла. Унсӑрӑн ӳкерчӗке пӑсма е пӳрнене касма пулать. Касса кӑларан вӑт кунта юлаҫҫӗ чечек пуҫӗсем юлаҫҫӗ. Виҫ кӗтеслӗ чечек пуҫӗсем. Вӑл каснӑҫемӗн ҫын аталанса пырать темелле ӗнтӗ. Касасса пӗр миҫе пӗр 30 ҫула та ҫитет пуль ман касни. Ывӑссемсӗр пуҫне Владимир Геннадьевич пӗчӗк арчасем, стена ҫине ҫакмалли картинӑсем тӑвать. Вӗсем кирек хӑш вырӑна илем кӳрӗҫ. Кунта Константин Ивановӑн «Нарспи» поэмӑри сыпӑка сӑнарланӑ. Ҫакнашкал ӗҫе ӑсталама чылай вӑхӑт кирлӗ. Хӑмине кунта виҫ-тӑват хӑмаран хатӗрленӗ. Ак хыҫал енчен курӑнать вӑл. Вӗсене шпон касса, шпон касса клей ҫине лартса хӗстерсе хытарнӑ малтан. Кӗсьере хытарнӑ. Вара ӳкернӗ хыҫҫӑн эпир каса пуҫлатпӑр ӗнтӗ. Владимир Геннадьевич Тавӑшкасси шкулӗнче ачасене черченипе ӗҫ урокӗ вӗрентет. Ҫӗршывра, республикӑра иртекен конкурссене хастар хутшӑнаҫҫӗ ун патӗнче ӑс пухакансем. Вӑл чӑвашсен пурнӑҫӗпе тарӑн кӑсӑкланать. Ӑна ҫакӑншӑн тӑван тӑрӑха тӗпчес ӗҫри ӑнӑҫусемшӗн медальпе чысланӑ. Дипломпа грамота та ун нумай. Шкул ачисемпе вӑл Шӗнер ялӗнчи ӗлӗкхи чиркӳ пирки тӗпчев ӗҫӗ ҫырнӑ, Турӑ ҫурчӗн макетне тунӑ. Ҫак Шӗнер чиркӳ макечӗпе вӗсем нумай ӗҫлерӗҫ. Унта пӗтӗм пуҫтарчӗҫ ӗлӗк авалхи картӑсене пуҫтарса пӗтӗмпех Шӗнер чиркӳ историне пуҫтарса пӗтӗм ваттисемпеле ватӑ ҫынсемпе калаҫса нумай ӗҫлерӗҫ вӗсем. Ҫакӑнта Киремет йывӑҫҫи патӗнче чӑвашсем чӳк ирттернине сӑнарланӑ. Ватӑ юман йӗри-тавра ял халӑхӗ пуҫтарӑннӑ та пӑтӑ пӗҫерет. Йывӑҫ тураттисем ҫине чӑваш тӗррипе илемлетнӗ алшӑллисем ҫакнӑ. Халь маҫтӑр пысӑк проект пуҫарнӑ. Нӗрӗш ялне ӗлӗк-авал Шӗнерте пурӑнакансем йӗркелесе янӑ. Йӑх-несӗлсене хисеплесе вӑл пысӑк экспозици хатӗрлеме пуҫланӑ. Кунта хам астӑвасса эпир ӗне ҫитерме ҫӳренӗ. Ну, нумайӑшӗ подтвердил. Ҫакӑнта питӗ вӑрӑм вӑлак юхса выртатчӗ. Вӑлам ҫинчен, вӑлак ҫинчен яланах шыв пулнӑ. Хӗлле те, ҫулла та эпир унта ӗҫнӗ. Вот пайтах шыв, чай вӗретме мӗн тума ӗне ҫитерме кайнӑ чухне. Умӗнче пысӑк чулччӗ пирӗн вӑл. Пысӑк чул айӗпе юхса тухатчӗ. Шутланӑ тӑрӑх, ҫак сӑрт ҫинче ларнӑ ҫуртсем, пурӑнмалли ҫуртсем, умӗнче ҫапла чуллӑ хӑйӑрлӑ вырӑн, вӑл Тӑшман тапӑнса килесрен лашапа ҫӳле хӑпарасран хӳтӗлевӗ пулнӑ пуль те-ха. Ял историпе, ӗлӗкхи кил-ҫуртпа, ӗҫ хатӗрӗсемпе ҫамрӑксене паллаштарас тесе тума шутланӑ вӑл ҫакна. Пӗтӗмпех чӑн пурнӑҫри пек пултӑр тесе тӑрӑшать маҫтӑр. Ҫавӑнпа ку ӗҫ хӑвӑрт пулмасть. Хӑш чухне урам хушшинче утнӑ чухне ҫынсем кирлӗ маррипе кӑларса переҫ ӗнтӗ япаласене. А пӑхать те, ай, ку мана, тет, ҫакна тума питӗ кирлӗ вӗт, тет. Любой япалана ҫав пӗчӗк япаласене пуҫтарать те илсе килет. Кайран пӑхап та хӑй ҫавӑн пек ӗҫсем тунӑ ҫӗре ҫав япаласене кӗртсе хурать, он питӗ хитре япала пулса тухать. Владимир Терентьевӑн тепӗр калӑпӑшлӑ ӗҫӗ Халӑхсен туслӑхӗн ҫуртӗнче иртекен конкурса хутшӑнать. Ӑна автор Ухсай Яковӗн Кӗлпук мучи поэми тӑрӑх хатӗрленӗ. Владимир Терентьев ҫак ӗҫре чӑваш ялне, тӑван халӑхӑн авалхи пурнӑҫне сӑнарланӑ. Кунта ав шыв арманӗ, ялти пӗр хресчен михӗсене тырӑ тултарнӑ та лаша урапи ҫине хурса вӗсене авӑртма илсе килнӗ. Чӑвашсем ӗҫсӗр ларман, тет автор. Ҫавӑнпа кашниех мӗн те пулин тӑвать. Пӗри чӑхсене тырӑ парать, тепри ҫӑлтан шыв ӑсать, виҫҫӗмӗшӗ ӗне сӑвать. Сӑмах май, ҫак ӗҫпе вӑл ытти тӑрӑхри маҫтӑрсем хушшинче республика чысне хӳтӗлет. Вӑл чылай ачасене нумай поколенинче хӑйӗн ӗҫӗсене парса хӑварчӗ, вӗрентсе ӑста аллисемпе. Ҫавӑн пекех кашни мероприятине эпир ун патне шӑнкӑравлатпӑр. Нихӑҫан та вӑл пире аюк тесе каламасть. Кашни. Курава илсе каятпӑр хӑйне те пӗрле, района та. Владимир Терентьев пысӑк ӗмӗтсемпе пурӑнать. Ялти культура керменӗнче вӑл ял историйӗпе паллаштаракан музей йӗркелесшӗн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Святослав Петров, Вадим Владимиров.